nangtum kachesong, pu Nijang Karbi Anglong abang nangtum petang thailo, lasi non abang ke pu Nihang Karbi Anglong pini abang ke dak ne, Lakhain ko Rahini Sarupathar constituency Paklangso nong 2 alongsi nangtum nanglelo, laso aputhak nanghin pen nangpachinidun tha te. Oh, dak nanglitum akengri an dak Paklangso lo lapen dak Sarupathar mate Hiliso homosti arlo an ke nelitum ni 54 an lo, pini an ke. Lasi dak vang pen nelitum kechengsi abang ke ning karong alamthe si nangtum pherangke atum aphan than pachini ingtung. Dak kevang pen kadokave rat det ahirjume kelong arong asar pen kechenglok mekar methur kethe keding atum aklimang phar riso nimso dak lamthe hirjume nangpajirdun lapen anparta ari archim kumane sang imu pen kechenglok, han epeng pen kechenglok, dak kadokave nelitum aphan nangcherapdun ning nangpathidun atum an aphan sang nelitum ahin pen ke choro lo. Lapen kedamtang ta ladak det pupelo, kedamtang an nelitum aphan nangkarchakdun, ho-or nangpidun atum an aphan seme choro pajirlo. Lasi kachesong aphuthak ke lalo, kachesong ke la arjap sar atum dele kachesong kali, la kaparjap sar atum aphan ta komatsi archak kepidun ma, hem pen non, rit pen non, nahok pen non, la kachakdun atum ta kachesonglo. Seta dak athak langle pu alam chotlo. Lasi nelitum ta ning ketheklong katengkai-i athe abang ke lahelo. Nelitum along ta karjap atum do pu laso ning kethe pensi nelitum ta dambomlo. Lasi laso kachesong ke do or die pusi ningjelo. Thi thi burbur. Thi te thi, reng te reng. Seta laso akemang keche kebe amen ingthan thetik abang ke lake ingtontelo. Pu kipu nangkok athe abang lalo. Ilitum alongle phelang aphi ong kon ong, aphi ong kon ong, bang kona mana aso aphi ong nangchan ong, aphi ong nangchan ong, bang kona mana aso ahithi kulat aphi ong nangplang ong, aphi ong chingthur ong. Kopulo lake ante. Longri longpat ahemphu atum aphi ong nangave ong. Lapu ke monsi ke ilitum ke chumlutpo lake. Kechumlok, keharlok, kehar kalidet. Lasi pini penap laso akemang jongsi pachunche pulotangte virpo pu chini lor theklor si lapu-an angdeng ke klem nangkoklo. Arpong turpring si hanglo, arpong turpring si chesonglo. Lapen Tuliram Ronghang kehai Team Karbi Anglong atum sitame labang ke alanglitum aning ke-oi nangji kenang avelo. La kachesong atum aphan man pengpisi, kachesong atum ta aning aklong penlo, det longri apharman lo, hala Tuliram Ronghang akehai amethang apiso aso apok-et atum, adon arap atum apharman anta kachesong ponlo pu mathara. Kadokave apharman lo pu mathara, laso akemang pachundetlo. Lapen pachunlo pulotangte alangliphan ta rat kelang dingdelo kente, mir alek si pa-ipo kente alangliphan ta. Lasi aning ingthir-et pen laso akemang kapachunji aphan le klem-iknon. Thiji atum thinon, rengji atum rengnon, seta nelitum klemkle pu abang ke nangthak rinut lason ke. Lake master si nelo thanthe pu ningje ateng lake. Lason arpu pen cheterek nangne, la council kachari anghoi along kangni atum. Tangte sir, la do or det laso do or die aphuthak, oh, Central Committee pen ketoi kali pu labangso alam aphuthak abang ko-an ahok lo? Oh, to, labang ke nelitum song along alam lo, lasi song along alam Central Committee pen ketoi kali kalang laso aphuthak abang nelitum song alongsi chingki thupo, chethan thupo, abang ke chethan thupo mepo. Seta song akemang, song akamatha ke lake ha nangkecheng pen ta kadokave ta chini pamelo, keche kebe amen ingthan nangpo. Lake chingvai sar pensi lake kachesong loi mati di, lake rat det ta chini hurlo. Lasi laso akemang kapaplengji aphan ke la arpu ke neli puji pu abang ke, laso arpu ke pini ke APHLC atum det arpu kali neli puji pu abang ke. Rat det kedo-an, anuttin ta kamatha ajakong kedo-an atum ke lake arpu lo. Laso kachesong along ke nelitum anta APHLC kali non kalang non tame dak ke chetodun nangpo. Neli puji ke pini penap BJP along kedo atum, Congress along kedo atum punon, ha Aam Aadmi Party punon, KSA le punon, KSYC le punon, jutang asong le punon, lammet asong le punon, nangli than abang pule punon, ajat arpu le klem seta, ajat asong along le nangli klem seta, pini arni ke keche kebe amen ingthan nangji pu ke ilitum kadokave ta lake ningje hur nang. Seta ongdung atum abang ke, komatne BJP along kedo, Congress along kedo atum mathaji abang ke lake APHLC atum akemang, latumsi klempo. Lake laso kamatha abang ke kengke chetlang pusi neli puji. Laso lake Hemprek ke lake hala komatne asong isi atumsi hangchot nangji pu kamatha ateng mandetpo lake. Hemprek akar-i ke kadokave lo. Pini keche kebe atum aphan amen ingthan nangji pu ta komat a-Karbi, komat a-tribal asosi ingthan nangne pu kaningje ser abang dolo. Laso kemang chokche pu komatsi kaningje ser abang dolo. Jok ta mesen pusi pulo. Ante jok ta mesen pulo tangte jok kachesong nangpo. Lasi APHLC akemang kapachunji aphansi klemlo lapen Sar J I Kathar akehai si ilitum aphan keche kebe amen ingthanji aphan ke aron son Sixth Schedule ta do pusi itum aphan thanmumlo. Lapen laso akemang keche kebe amen kangthan le kapaplenglo pulotangte Kathar sar kemang ta keplenglo ke ante. Lake ning oithai avelo ke di jokta. Lalo lasi. Rat det sitame lake manghu hepin pensi itum cherap cheto nangpo. Tangte labangso nangtum longvak kedam bom ahut, Central Committee atum sitame pherangke me dak paponlo labangso longvak kedam ke lake ne pu dam jongjong ason pusi alangtum pen ta ningje lapen ke ako Diphu LA pen ta atum President Secretary atum pen ta labangso alam ningjelo de. La longvak kedam atum ke anti APHLC pusi alangtum pen pu, laso aputhak nangli pen pilo lamvoi kiche ke. Oh, song isivet lamvoi kiche abang lake ahokpet ke sining song theng thok ateng mandetpo he. Lasi pini pherangke achatai along abang ke lamvoi abang ke pipelo. Seta lalo, laso akemang along abang ke chedon sar nangpo, laso akemang along ke itum klem rappet dam rappet nangpo. Lasi hala song arlo alam an, pini lamvoi kechipi nangji do pulotangte lake song arlo si itum chingki chethanpo he. Labang ke mo ta pulo neli athe pisi pulo. Laso akemang le kechunlo pulotangte lake Kathar sar akemang si kechunlo. Rat det akemang si kechunlo. Lasi itum ining isi pe-oi nangji abang ke dak abang ke akenang ke avelo pusi neli mathai. Lasi penap dak Foundation Day along, ingdeng throk a-Foundation Day along ta song ke-e kesom arni katalon along ta penap ke rat ameipi lo, si rat ameipi along anta kadokave rat det laso asong aphan kachinghon, laso akemang aphan kachedondun atum an ke chetongpet nang. Hala ning kebi alam komatne ningjedet abang abang ke itum pathe-o nangjilo, labang ke itum pu patet let nang. Karju ano lapen ke patet ano do pu ke di bang. Karbi atum sar palam the lasi ihinat ke karju ano lo, ihinat ke patet lo, lake chokche alam an ke. Lasi akechok alam an arjunon, chetong sar nang, lapen laso katalon arni along itum kadokave rat det armu chepe-ong nang. Lahelo neli hem chunri abang ke. Tangte sir, lake jongsi nanglitum arong arong pen vangbom lo tangte lachu kedamtang BJP atum chingthur-olo pu labangso a-rally sitame bilo, nanglitum ahin pen kachingthur angthek ponlong.